Silapha nge-memorial service ka-Asisipho Njovane oye wabulawa yi-boyfriend, i-ex-boyfriend yakhe Mdantsane kwa-2. Iye yafika pha kwa-2 ingafuni ukwahlukana no-Asisipho. Yahamba naye inkani u-Asisipho. Xa sikusisa kusasimka naye ngebusuku. Xa sivuka kusasa kuthiwa u-Asisipho nanku ucholwe edunduluzile kwezinye izitrato zaseMdantsane. So sahamba sayofanisa nomnye umntana ohlala kwapha eyadini. Kwa-1 kwe-forensic xa sifika nguye u-Asisipho uswelekile ubulewe i-boyfriend yakhe imhlabile. Bengekayigqibi 2 years ethandana nayo le boyfriend yakhe. Kumiwa ngaphandle ayingwalapha eSouth Africa. Andikho sure because abantu bathetha into ezininzi nami bendingamazi uba ngowaphi. Abanye bathi ngwaseZimbabwe, abanye bathi ngwaseMalawi. Lo mfana kavalelwanga uyabaleka, akakafunyanwa ngamapolisa. Sagcwele amathafa. Siyamva wona ba aphi but amapolisa wakathetha inyathelo loba athi somkhangela endaweni ethile. Nangona siwaxelela nje ba kuthiwa uyabonakala endaweni ethile. Abantu abathandanayo mos abahlukumezani. Iqala pha umuntu ba anyusa ilizwi xa ethetha nawe. Then ukunyusa kwakhe ilizwi uyaya akubethe ezihlunwini. Ndiyacebisa umuntu angaqala ngempama xa uthandana naye ubonisa ungakuhloniphi loo nto leyo ubonisa enye into azawuyenza ngomso. Phuma apho. Siyabulela kubantu abazosapota kakhulu ngenkxaso yabo. Basebenzile abahlali. Basebenzile abantu bebesondele kuNoprika. Siyifamily siyabulela kakhulu ngentsebenziswano yabantu. Siyifamily sibhlungu ngoNoprika. Kodwa ke okudalweyo kufana nokwenzekileyo. Asisipho yena nto ndizamkhumbula ngayo yihombo bethu nani bebuthanda kakhulu ubulethi. Thina apha eRain yethu i-hairstyle besiyibona kuyo ixesha elininzi. Ngoba ibingumuntu othanda uba mhlehleli nje. Uyayibona? So Asisipho ndizamkhumbula kakhulu njengomeza wami ebendimthanda. Ixesha elininzi uAsisipho ebesithi xa enengxaki akwazi ukuza kum azoshera izinto zakhe sithethe sobabini. Kodwa ke ndibihlekisa kuAsisipho into bangaba nje ndimdala ndingusisi wakhe ndimdala kakhulu kuye. Siyakwazi uthetha andwatsaphele sithethe ku-social media but xa sibona phakathi kwabantu bengathi asincokolile singabantu bathethayo. So bingumuntu onjalo nangoku ehlela sesisehlo simehlelayo uba akwazi ubulawa yi-boyfriend yakhe. Ndiye ndava kabuhlungu kakhulu. Ndithe xa ndithetha ndithi kwizinto ebezithetha zange ayithethi uba kanti kwi-relationship enjini. Bendisithi ke xa ndithetha ndithi inokuba ke ebeseza qha ke ixesha likhawuleze lenzeke. Hayi ndingumhlali ndiva kabuhlungu kakhulu but ke ngethemba lokuba ngaba eyona nto isihluphayo singabahlali basesandini into bangaba umbulali kaAsisipho bekanti usengaphandle. So siyacela bethunane kuncediswana ii-communities kwindawo zonke. Abantu uyatrenda mos ufakiwe abantu apho bambone khona basincedise kakhulu. Sifuna ke umthetho uhlale indima enkulu ekubanjweni kwa-JJ umfana lo. Loo nto iza kwenza uba amadoda amaninzi angawudeleli umthetho waseSouth Africa. Ibuhlungu into bakubulawe nina kuphinde i-perpetrator le izule ngaphandle yenza uthanda kwayo. Otherwise hayi ndikhubeke kakhulu bendimthanda uAsisipho engumntana othobekileyo njengoba benisiva nje ke behamba izinto zikabumbi ngomso ke ebengumuntu oyikhuthalela into ye-community development kakhulu. Ixesha elininzi ke besiya kwezi trainings zikaMasimanyane ehamba. So ndithetha ke ndingumhlali ove kabuhlungu kakhulu sisehlele uAsisipho njengomeza wakhe. Ndiphinde ndisithi siyacela umthetho udlale indima kakhulu uncedisane nabahlali ebuleni kaAsisipho. Enkosi. I must say I'm very much sorry that in this day and age kube kanti after so many interventions ezenziwayo trying ba amadoda are involved in the fight against GBV kubonakala lo madoda abuya umva njengana la madoda wekho. So ngokuthi sipreach to the converted because abantu bangomama abantu bona bazi victims yabona. So but having said that ayithi lonto leyo masithule singathethi because we have to make sure indobana we create safe and sound communities by involving men in the fight against gender-based violence. Apha Ndevana nje ukubulawa kabuhlungu komntana oyintombazana eloba boyfriend. So all in the name of men. So siva kabuhlungu sazi because abantu abaninzi abangomama bayanzakala sikhona asinanto siyenzayo siyenza ngamadoda.
So kuhlobo sithi ngiyimpilisweni sekubana kuyanyanzeleka ubana sibe nezi programs yabo so that amadoda singayeki ukuthetha nawo. Hence sithi sifuna ukuba sibe ne dialogues on a monthly basis zamadoda so that sithethe ngezi topics that is normally and affect amadoda. Ukubiza abantu abazi-specialist sithi kanti i-psychologist njalo njalo yabona. So ngisazi uma ndidibela ngemeko ebuhlungu enjalo ngisazi akumandanga eNdevana and lento iyaqhubekeka eNdevana iyaphindaphinda ayiqali kokuqala. Ngoku sifuna sikhe sibe proactive sithi make sibe proactive sibe ne-program ezi-proactive ezibanga bathanda amadoda okokoko ne-boy child. Abantu bokuhlala msasazi masiphethe le nto yobana sisebenze in silos yabo, lo azenzele yakhe lo azenzele yakhe. Funeka sidibanise efforts zethu siqiniseke into yoba sonke msasazi ezo resources zincinci siyazesi siba nazo funeka kusebenzisana msasazi. Apha eNdevana ngoku into efuna yenza siqiniseke ubana sistrengthenisha iNdevana anti-GBV forum. Siqiniseke into yoba iba nee-programs ezi-based on ii-objectives ezi-clear msasazi because sisezikolweni sisena ngaphandle. Ndingu Anathi Khave kwindaba zeZwelitsha Online TV ndiseNdevana.